Пыдырах аал чӧбінің тоғынҷылары полған на чурт ээзінең тоғазып, чардығлығ тоғыс апарчалар. Малларның чуғынҷах ағырии, тӱӱнҷектіг дерматит, хонҷых Асхыс аймаана чит парды. Мының алнында ол Боград, Ағбан пилтірі паза Алтай аймахтарында ілезіне сығысхан полған. Таштып аймаандағы прай аалларда чыылығлар иртірілче, чонға малны хайдағ оңдайларда тударға чӧптер пирілче, иң ӧӧні хазаадаң сығарбасха. Мал пос чӧрбезін. Екатерина Султрекова тылаас тараандох малларын турғыза азырап сыххан. Аның хонинда 10 азыра інек, олох син хой. Пілдістіг, оларға суғ тазирға ойлы нимес, азыхты даа ӱзӱрлирге килісче. Азых мындағ тус пол парысханда, пілбинчем, чидер, читпес малларымға. Ниме, часхы килзе кӧрінер, может, хоза аларға килізер. От нимені. Алза район істінде ле аларға кирек полча. Анаң ещё от табылза, ещё аарлығ пол парар от. Прай пу чахығлар чонға тарадылчатхан пічіктерде пазыл парғаннар. Пу кӱнге ағырығ табылған аалларда нинҷе-нинҷе муң мал чох иділ парды. Таштып аймаанда тізең, прай мал саны 12 чіли муң. Сынап ағырығ пеер чит килзе, чонға улуғ ӱрек полар. Аймахта профилактика тоғызына улуғ хайығ салылча. Ам 18 числодаң сығара мында пістің повышенная готовность на пістің территорияда, ам Таштып аймағында. И анда прай пазылығ пістің мероприятиелер. То есть и сельсоветтердің, я, то есть задача турғысчабыс оларға, то есть и ветеринарная служба пістің анда тоғынча. Олар ам, оларда методичкалар пар, я, олар, ну, хайди дее, разработали ол методичкалар. Пу чӧрімге ідӧк полиция тоғынҷылары хозылчалар. Олар ниме-ноолар таарлалған машиналарны тохтадып, сыныхтабызар оңдайлығлар. Маллар паза азых пасха чирлердең тартылбазын. Ол ағырығ, ниме, позы килбинче ол, аны ағылчалар. Кізі ағыл пирер, аны кізі пирер, транспортнаң ағылча, азыхнаң ағыл пирче. Ана кізінің кибезі ағыл пирген кізілерінде, парларында. Ам ол позы килбес ол. Мин мал албасха ол туста. Посха ағылбасха. Аал чуртағҷылары апарылчатхан арачылағ тоғыстарынаң чарасчалар. Саннығ ла кізі азых читпес тіп сағыссырапча. Таштып чирінде чыл сай хар тирең тӱс парча. Маллар чазаа сыхпинчалар даа. Аннаңар чон мал азығын читкіҷе пилетіп аларға кӱстенче. Чонның пір ле сурығ: ноға пу чуғынҷах ағырығдаң вакцинация азына даа иділбинче? Вакцина чоғыл. Вакцина Волгоградта анда сығарылчатхан. А пӱӱнгі кӱнге ол тоғынминча, февраль айдаң на тоғын пазир. Аннаңар піс сахтапчабыс ол вакцинаны, хаҷан февраль айда пістің теннер ал килерлер и турғыс пазирлар. Надо полған давно аны идерге полған. Піс прайзы, прай даа кізілер хорыхча полбастырбыс. Мал тутчаң кізі, піс аалдағылар аннаң чуртапчалар. Таштып аймааның устағ-пастаа нинҷе пар малны прай хати санға алыбысты. Февраль айда аймахсар 12 муң азыра вакцина ағыларлар. Ол тусха чуғынҷах ағырығ аймахха читпес тіп ізенерге халча. Алексей Боргояков, Арсений Симонов, хабарларға.